Malä, malä mä di̱t yɛn guic kä diaal. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ ley nɛ luny kɛnɛ. Lɛr tin go̱o̱r nɛ bi nɛ kɛ nɔŋ yɛ kɛ yɛn gua̱a̱mä. Mɛn ci rɔɔdɛ lar in walɛ kɛ South Sudan ɛn ɣöö ci kɔn ɛ ŋa̱c kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw kɛ ca̱ŋ kɛl cɛ wä pan. Ci ruac mi di̱t cɛ te thi̱n ɛn ɣöö ci kuäär ni Salva Kiir ci li̱w. Duundɛ mi go̱o̱r nɛ bi nɛ lar yɛn tɛmɛ jɛn kɛn ɛ li̱w te thi̱n. Duundɛ puɔ̱nydɛ bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ɛn ɛ guic yɛn kɛ kua̱r da̱ŋ rɛw tɔ pua̱nykiɛn cui̱ kɛ lɔ̱ŋ. Nɛmɛ gua̱a̱th ɛ lo̱r ɛ kuäär Uganda thi̱n. Jalɛ jälɛ kä mɔ. Ɔ kɛn cikɛ nɛy ti puɔl pua̱nykiɛn. Ala ni kɛ jalɛ jäl kɛn a ci kɛn i̱ cio̱kiɛn. Nyuɔth yɛn ɔ kɛn cikɛ nɛy dɛr na bäth. Maŋ kun ɛ la go̱r bi nɛ lar yɛ. Ɛn ta̱a̱ guic yɛn a puɔ̱nydɛ mɔ ɛn kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Puɔ̱nydɛ nyuɔth jɛ ɛn gua̱a̱n wä cɛ puɔl. Mi go̱o̱r nɛ bi nɛ ku lar yɛn täämɛ kiɛ mi go̱o̱r nɛ dee nɛ lar yɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ruac ɛmɔ latdɛ yɛn ɛ pan kɛ thia̱a̱ŋ. Cɛ ruac kä New South Sudan kɛ latdɛ jɛ, kɛ latdɛ ruacni kɛ kui̱ nɛɛni diaal dee ci tëkdiɛn tɔ̱ kɛ kui̱ go̱rä muɔ̱ɔ̱n South Sudan. Ɛ ruac ɛmɔ cɛ lat nɛ pan. Ruac ɛmɔ mi kuël nyuɔth ɛn ɣöö cɛ lat nɛ pan. Bi̱i̱ mɛ mɛ ca thor kɛ jɛ mɛ kɛnɛ kuäär luɔ̱ɔ̱kni mi di̱i̱t kä South Sudan. Ɛ jɛn bi̱i̱ kɛl ɛmɔ cɛ bän kɛ jɛ mɛ bä cɛ bi ruac kɛ jɛ. Bɛ nɛy diaal bi lat ruu kiɛ bɛ wät diaal dee ci li̱w kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n South Sudan bɛ kɛ bi ner kiɛ bɛ kɛ bä kam luth. Ɛn bi̱i̱ mɔnɛ ɛ jɛn bi̱i̱ kɛl ɛmɔnɛ ɛ jɛn bi̱i̱ cɛ bi ruac kɛ jɛ bänɔ. Nɔmɔnɛ mi nyuɔth jɛn ɣöö ɛn kuäär ni Salva Kiir cɛ ruac pan. Ɛn gua̱a̱th mɔ ruac ɛmɔ cɛ lat ɛn walɛ ɛ ruac mi lat ɛn pan kɛ thia̱a̱ŋ. Mi la kɔn a guic kä thok kɛ wa̱i̱ni mi la gɔ̱a̱r kɛ if. A bat duɔ̱ɔ̱r ku la lat run la kuäär ruac kɛ thia̱a̱ŋ dɛ. Jɛn kɛn ruac ɛn walɛ kɛn walɛ bä lat jɛn ɣöö ɛn kuäär ni Salva Kiir Mayardit cɛ te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Juba. Jɛn tëëkɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn mi ca naŋ thi̱n kɛ ɣöö ba puɔ̱nydɛ ba jɛ guic thi̱n. Ɛ kim tin di̱t. Nɔmɔ jɛn ruac ɛn go̱o̱r nɛ dee nɛ nɔŋ yɛ ɛn ɣöö kuäär ni Salva Kiir Mayardit cɛ ruac pa̱ny pan. Duundɛ ɣän ta̱a̱ ruac kɛ jɛ. Nyuɔthi jɛn ɣöö puɔ̱nydɛ cɛ puɔl, puɔ̱nydɛ thiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn juëc ciɛ kɛpä kiɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci bɛc kɛ puɔ̱nydɛ. Kä jɛn bä ca lat ɛn ɣöö ta̱a̱ ɛn tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r, tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ kɛ jɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ cɛ tɛth, mɛ cɛ tɛth ɔ. Ci puɔ̱nydɛ cɛ cu tekɛ riɛk ɛn gua̱a̱th mɔnɛ jɛn kɛn rɔɔdɛ lɛ jiec ca cu kam ni jɛ kä naŋ jɛ gua̱a̱th wal. Nɔmɔ jɛn ɛ ci tuɔɔk go̱o̱r nɛ bi nɛ yi nyuɔth video ɛn da̱ŋ rɛw. Video ram kɛn mi ruac kɛ thok Nuäärɛ mɛn lat ɛn ɣöö ɛn kuäär ni Salva Kiir Mayardit ta̱a̱ ci tɛth kɛ jɛ pan. Kiɛ ta̱a̱ lat kɛ jɛ pan ɣöö jɛn cɛ li̱w, jɛn kɛn li̱w duundɛ ɣöö jɛn cɛ tɛth kä teth ci tɛth kɛ jɛ ɛ tin mi di̱i̱t ci tin tɔt. Video mɔ bi nɛ go̱r bi nɛ kam, bi nɛ yɛ kam gua̱a̱th tɔt thi̱n. Kɛ kɔrɛ yɔ bi nɛ yɛ nyuɔth video ɛn ruac kuäär ni Salva Kiir ruac ɛ thi̱n. Rɔw tɔ̱ ni kɛn a go̱o̱r nɛ bi nɛ kɛ nyuɔth yɛ bia cu te kɛɛl kɛ nɛ. Canɛ jɛ lat kɛ ni̱n dee da̱ŋ rɛw pan kɛnɛ pan kä jɛ kɛ pan ni cɛ i̱ Kiir i̱ yɛ li̱w. Assassin Kiir min ci tuɔɔk kä jɛ. Jɛn cɛ tɛth. Jɛn i̱ jälɛ cɛ kä jɛn la mäthɛ kɔaŋ i̱ kɔn ɛ Kiir ni cɛ thok dɔ̱ŋ ŋu bukä. Jɛn la jälɛ kät kät di nɛn kɛ jɛ. Jɛn cɛ rɔ wä jiɛc rɔ. Cɛ wä jiɛc rɔ kɛ yu tɛth. Okay, mi liŋ yɛn wee wa Kiir i̱ cɛ li̱w kiɛ ma kɛn ɛ li̱w kiɛ dɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ kɛn raan ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa mi ci tuɔɔk kä jɛ exactly ɛ lɛŋu. Kɛ ɣöö ca bi lar ɣöö cɛ li̱w lɔɔrä. Ba ŋäc ɣöö ŋu näk jɛ mɔ kä ŋu ci tuɔɔk kä jɛ mɔ. Jɛn cɛ tɛth. Cɛ tɛth. Kä ŋäc yɛn tɛth ram mi ciɛ mɛndan. Ciɛ tɛth mi gɔaa. Kɛ ɣöö cɛ tɛth. Tɛth mi cɛ rɔɔdɛ töl thi̱n. Kɛ ɣän mi cä ŋa̱c, ɛ cä ŋa̱c. Jɛn cɛ tɛth. Nɔmɔ jɛn ma wä lar yɛn nɛy ni naath jɛn puɔ̱nyni cɛ tɛth. Cɛ tɛth cɛ rɔ moc kɛ bo̱o̱r cɛ rɔ töl. Cɛ lɛc kɛ ka̱m raar dhaat cɛ lɛ ley dhaat mani tɛk. Puɔ̱nyni cɛ lɛ ley ɛn dɛ bi gui yɛn puɔ̱nyni. Cɛ tɛth kɛ thokdɛ. Cɛ lɛc kɛ ka̱m raar dhaat. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn gua̱a̱th ci kuäär ni Salva Kiir ruac thi̱n latdɛ yɛ kɛ cäŋ kä wäl dee kɛ thia̱a̱ŋ a la pan. On the eve of 16th May, I wish to remind all of us that tomorrow marks the 42nd anniversary of the 16th May, a date imprinted in our national collective memory.